Чӑваш Ен Республикӑн тӗп суйлав комиссийӗ ҫывхарса килекен суйлав тӗлне 4 миллион бюллетень хатӗрлет. Саккун йӗркипе вӗсене уйӑх малтан пичетлеме пуҫлаҫҫӗ. Анчах кирек кам та ҫапма пултараймасть ҫак хутсене. Тӗп суйлав комиссийӗ ирӗк панӑ типографисем кӑна пурнӑҫлаяҫҫӗ патшалӑх шайӗнчи яваплӑ ӗҫе. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче кашни суйлавҫӑ алла 4 бюллетень илет. Иккӗшӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗпе, тепӗр иккӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думи суйлавӗпе ҫыхӑннӑ. Выборы, которые проходят. Республикӑра иртекен суйлав чылай парти хутшӑнма кӑмӑл тунипе уйрӑлса тӑрать. Паянхи кун тӗлне 10 парти регистрациленӗ. Ку питӗ нумай, ҫавна май кандидатсен шучӗ те чылай. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне 44 депутат палӑртмалла. Вӗсенчен ҫурри парти списокӗпе суйланӗ. Тепӗр 22-шӗ пӗр мандатлӑ округсенчен пулмалла. Ҫапла майпа пирӗн республика 22 округа пайланать. Апла пулсан кашнинчех тӗрлӗрен пулӗҫ бюллетеньсем.